Current si kwrwi na. Toksing hal sina. Ha? Bo swkang bo dino sokphaikha, mwnai nwng? Kwchak na, nwng kwchak. Bole tong bo. Tamo khlai tong? Samung khlai sagra de ano. Ha bwswk ba? Ha de. Ni ajora aphuru. Ba ha, omo bai baksa kwbang nai, o nok bai baksa nai. Oi. Ha? Oro de, aro de. Tola singna bole. Phaijak bido. Ang bwkha chasnai ba ang sabai noro. Ani bwsa aji ano sari tongwi bo kwrwi kha. Mairum bo bo sina dana. Khumber ma khum bo bo sina chajak. Buini baira thangwi nok tangja bai kha. Ano hai khe yak kwlang bwsa ano. Buini kheto ba khlai lainai. Ama tong hai ano yak kwlai thang. Aro ta buini bo kheto ba bo bai khlai janai. Baba, ano bwsa no nwng bebosta khai rwdi, ang bai khe thangnai, ano siliya. Nini cherai tei ma bwswk tong? Tei kwnwi tong. Kwnwi tongo. Bo khe bwla tai o ten. Chwla ma khe khaiya. Mani khaiya? Tak kuchuk aphuru nogo berai tong, mane nogo phailaimani jora ta. Hingkhe aphuru borok bo maliya. Bo college o porimani? Oro ni James bai bakhan. Second college. Oro hwnkhe to poribar song bai khe oro mane ni nok tangna. Tabuk tapra. Oro phaijai. Thanai 13 tarigo ani constituency ni 11 Maharanipur Teliamura ADC constituency ni chini mo para mo tas kamo Konjumura para ni khoroknwi borok thwijak ha kuwagwi. Tei khoroksa belai kheno dukhu manjak, bo tabuk GB hospital khlaijak. Ang 13 tarikni phungono je somoi gotna wngkha, a somoi nang khobor manjak. Hai phano ang teboni ha wngmani bagwi ang phai manliya. Ang miya kiphiljak, kiphilmani loge loge no tini ang phaikha o jagao, boroni nukhungni borok bai malainani hinwi malaikha. Belai kheno kha khammani kok. Achomsa kaham kwrwng mai twi phano chalaiya kho phungni. Samung kisa khlailaiwi ulo phaisa phaiyani hinwi borok thalaimani. Mangnwi thwikha, tei masa hwnkhe tabuk hospital khlaijak. Borokno nainani hinwi borokni nukhungni je dukhu kosto man tongmani, a dukhu kosto rokno kisa share khlaiyani hinwi ang phaimani se o jagao. Abono karwi to jotono kaham kwrwngno tongo Kaitorni hamari bai. And norok jotono sio, phaina September ni 27 tarigo twmang chaya chaya khe chini VC election bo wngnai. VC election bwskango wngnani hinwi ang uansugwino ang joto kamirogo thai wngwi tongmani, phiyaba tabuk to abo dwknani kok ba 20 tarikni simino ang joto VC no, joto VC o thangwi visit khainani ang chongwi tongo. Belai belai kheno hambai.